Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali ya buat para sahabat saya dimana saja berada. Kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial pijat refleksi buat yang mengalami batuk disertai pilek ya. Silahkan disimak dulu ya sahabat. Titik yang pertama adanya di sini sahabat ya. Ini lakukan pemijatan ini kurang lebih 3 menit ya di tangan kanan dan kiri ya. Oke, untuk titik yang kedua adanya di sini antara jari telunjuk dan tengah sini 3 menit juga. Dan untuk yang selanjutnya adanya di jari manis di ujung ya, sama lakukan 3 menit pemijatan. Titik selanjutnya di pergelangan tangan sini ya, lakukan selama 3 menit juga di tangan kanan dan kiri. Dan untuk yang terakhir adanya di sini sahabat ya, lakukan pemijatan 3 menit juga di tangan kanan dan kiri. Semoga bermanfaat.